8 декабрьға Таштып аймағында 17 кізі пу чуғынҷах ағырығны хаптырып алғаны таныхталча. Часхызын эпидемияны тохтадар тоғыс хай-хай хатығ турғызылған полған. Пу кӱскӱзін, тізең, имҷілернің дее, пасха даа службаларның кӱстері дее, тоғынҷаң даа кізілері халбаанға тӧӧй. Кӧмес хайдағ чоохтирға. Более свободных, более Роспотребнадзор хайди-да более, хайди, хатығ нимес кӧрче оларны. Я, кізілер самоизоляция одырбинчалар, нарушать полчалар. И кізілер піди, хайдағ чоохтирға, больше заражаться полчалар. Кӧп кізі ағырча. 546 кізі ағырча, общий кізі. Ну, в основном алды, Таштыпта алды ағырча, Арбатта даа, Вир Таштыпта, Матурда. Вот пу алды кізілер ағырча кӧп. Тың ағырыбысхан кізілерні Таштып аймағынаң Ағбанзар, Харатассар апарыпчалар. Салоник ағырчатханнарны ибде имнепчелер. Андағларның саны 200 азыра кізі. Тикке пирілчеткен имнерні оларға волонтёрлар апар пирчелер. Таныхтирға кирек, ам аптекада кирек имнерні прайзын даа тап аларға чарир. Итсе дее имҷілерзер прайзы ла кір полбинча. Ну вот придётся таңда хынап килерге. Маңнан маң халғам весь лекарствоны. Уже парыбысханнар 12 частаң. Сағам Таштыптағы имнег туразында ікі ле терапевт халыптыр. Ол больницазар килген кізілерні кӧрген соонаң ибзер хығыртыбысхан кізілерзер маңзырапча. Оларға 9-10 часха теере тоғынарға килісче. Врачтар читіспинче, медсестралар прайзы ағырча. Пір кізі может ӱс кабинетте тоғынарға. Пістің ам пӱӱнге читіре 25 кізі ағырча. Амды имнег тоғынҷыларына коронавирустың тоғыр прививка турғызарға итчелер. Анзына Таштыпта даа тимненчелер. Тимделер, конечно, но піске ещё пиргелектер. Очередь читсе, пирерлер. Ағбанда аны итчелер, распределяют, анаң піске пирзелер, идерлер. Пістің, ниме, список пар. Ковидтің тоғыр вакцинаны турғыстырған кізілер 40 азыра кӱн изоляцияда поларға киректер. Сынап прай имнег тоғынҷыларына ол прививканы турғызыпса, кем тоғынар, кем ағырыбысхан кізілерні имнир ни? Пӱӱнгі кӱнде полған на кізі пос оңдайлы хазиин хайраллапча. Маска кисчем, ниме, чеснок, матап ниме чумандым, лимон анда. Ну и нимедерге надо, пос-позы хайралларға надо, это. Имҷілер хайраллап полбас, я? Аха. Имнер кӧместең изі полдырчам, антибиотиктер анда хайда. Пӱӱнгі кӱнде Таштыптағы ортымах школа анда коронавирус табыл парған хоостыра карантинге чабых. Ағырчатхан кізілернің саны ӧсчені ӧсче.